norm maiv gaengh horpc zuqc nzunc, mv nzunc liuz mbenc jienv, taux fatv deix nor, norm houx-dauh ba'laqc, Ging-Sou ba'laqc camv cuotv mingh, ba'laqc camv cuotv mingh, aqc duqv lorz haic hnangv wuov ndau wuov buffet nor, bieqc mingh oix ndamv haaix nyungc yaac mv hiuv duqv ndamv, camv ba'laqc camv jiex ndaangc mingh. Gorngv dongh hnyouv nyei jauv naaic gengh camv haic oc, jangv haic mbuo aqc duqv gorngv nyei oc. Wuov, bun yie jangx taux ih jaax hnoi, ih zanc naaiv lengc jeiv ih hnyangx, mbuo nyei wuov hungh jaa mbuo ginv duqv siang-hungh daaih liuz, maaih deix naaic wuov, maaih deix naaic Republican, maaih deix naaic Democrat oc. Mbuo mienh juangc biauv mienh, Republican jiu-baang nor, jiu-baang nyei jauv nor weic laaix maaih deix maaih dauh mienh yiem wuov jiu-baang gorngv waac zuqc zuiz zuqc nor, mbuo laaix dauh mienh zuqc zuiz zuqc yie nor, yie maiv mingh zoux leiz-baaix aqv. Mbuo ziang naaic bun dauh mienh nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh nyei oc, fai caux diqc dauh nyei, ziang naaic maiv haih jiu tong aqv. Gorngv taux naaic wuov, jangx zuqc maaih norm jiu-baang nor, ninh mbuo maaih i dauh fin-saeng, i dauh fin-saeng oc, i dauh pastor. Wuov dauh yaac gorngv yie gauh zien pastor, wuov dauh yaac gorngv yie, meih, ninh gorngv yie gauh zien pastor nor, ninh mbuo maaih hnoi nor ninh mbuo zoux lomh nzoih ziang naaic, ninh mbuo zoux leiz-baaix ziangh i dauh ziang naaic faaux mingh, wuov dauh souv jienv bung, wuov dauh souv jienv bung zunh doz. Zunh doz nor, ninh zunh jienv mingh nor, wuov dauh haiz ninh gauh mbui nor, ninh aengx gorngv gauh mbui. Gorngv mingh gorngv daaih, i dauh nzaeng jienv mingh ndau wuov ndiev nyei daaih mangc nor, nzaeng daaih nor, qiex jiez daaih nor, ziang naaic mborqv jaax, mborqv jaax, mborqv jaax liuz ziouc heuc ndau wuov, oix zuqc heuc ตำรวจ daaih aqv, caeqv ndau wuov oc. O, yeah, big fight because my pastor is better, your pastor is better, his pastor is better. The big fight. Police has to be called in. No unity. Today, ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc ndau wuov Yo^han Sou 17 zaang 20 mingh taux 22 oc. Yie hietv wuov gorngv 21 taux 22 hnangv, mv baac yie oix doqc liemh 20 mingh taux 23. Wuov gorngv context nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorn, duqv baengx, zuqc hiuv duqv longx deix cingx daaih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo maaih qangx, se gorngv mbuo doqc nor, mbuo doqc 17 zaang naaic doqc taux dorngx nzengc. Yaauc nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv Yesu daux gaux. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo mbuox mbuo gorngv Yesu daux gaux maaih 21 nzunc ninh mbuo gorngv taux Yesu daux gaux nyei jauv. Mv baac dongh mv kang daux gaux naaiv ninh daux gaux ndaauv jiex hnangv. Wuov deix ninh daux gaux nangv nyei oc. Mv kang naaiv ninh gengh yietc zaang naaiv ninh benx daux gaux waac, yiem gorn taux dueiv mingh benx daux gaux waac. Da'yietv mingh taux 26, mv baac yie mbuo mangc naaiv wuov 20, 23 hnangv. Ok, se gorngv mbuo haih maaih mbuo Ging-Sou koi daaih mangc nor, wuov Yo^han Sou 17 zaang 20 mingh 23. Mbuo lorz buatc lomh nzoih doqc. Ninh gorngv, Yie maiv daan tengx naaiv deix daux gaux hnangv. Yie yaac weic naaiv deix mienh oix zunh nyei doz sienx yie wuov deix yietc zungv daux gaux. Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. Mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbenc ziangx nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Yie hnangv naaiv nor daux gaux weic zuqc yie ziex nzunc mbenc daaih faaux naaiv daaih nor, hnamv jienv oix gorngv wuov nor, ziangh hoc Tin-Hungh mv bun yie gorngv mi'aqv. M'njiex yie gorngv nor haih ziqc zuiz mbuo fai zoux wuov fai wuov yangh fai, fai gorngv daaih tengx duqv mbuo fai mv hiuv oc. Tin-Hungh naaic za'gengh hnamv haic mbuo oc, ninh njoux mbuo daaih. Ih zanc mbuo mangc ih hnoi nyei wuov Ging-Sou, yie oix dorh mbuo mangc buo nyungc oc. Ging-Sou gorngv mbuo hnangv haaix nor weic haaix diuc dongh hnyouv nyei naaic maaih hnyouv eix leiz. Jiex mingh weic haaix diuc mbuo oix zuqc dongh hnyouv. Da'faam mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dongh hnyouv oc. Mangc naaiv, mbuo mangc da'yietv naaiv ninh gorngv yiem wuov 21 wuov yiemc wuov, jangx yie doqc Yo^han Sou 17 zaang 21 wuov, tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Ninh Ziouv Yesu tov nyei waac bun mbuo dongh hnyouv naaic Ziouv Tin-Hungh nyei eix, mbuo zuqc dongh hnyouv. Ziouv Yesu daux gaux yiem mv norm daux gaux ninh daux gaux buo nyungc hnangv. Ninh tov Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc maaic, ninh zuqc mingh daix. Ninh mv yiem nor, ninh nyei sai-gorx mbuo zuqc kouv oc. Ninh tov Zaangc Diex goux mangc jienv ninh sai-gorx. Ninh aengx tov Tin-Hungh saax ninh mbuo cing-nzengc. Nqa'haav ninh daux gaux bun ninh mbuo heuc ninh mbuo dongh hnyouv hnangv ninh caux Zaangc Diex dongh hnyouv nor. Mbuo dongh hnyouv naaic se hnangv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu caux Zaangc Diex dongh hnyouv. Se gorngv mbuo dongh hnyouv, mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv dongh hnyouv nor, mbuo ziouc mv zuangv Tin-Hungh aqv. Zeiz Tin-Hungh ninh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo benx ninh hmuangv doic mi'aqv, mbuo benx yietc norm family mi'aqv. Se gorngv mbuo mv dongh hnyouv nor, mbuo hnangv jaax mbuo ga'nyiec nyei mienh nor. Ga'nyiec nyei mienh nor, maaih zoux hnyouv sueih mienh zoux, mv jouh taux yie, yie haiz maaih deix jienv gorngv, I don't care nor, I don't care, that's not my problem, that's your problem, right? Mv dongh hnyouv nyei jauv hnangv nor. Se gorngv mbuo dongh hnyouv nor, mbuo zuangv Ziouv Tin-Hungh da'yietv nyungc aqv. Da'nyeic nyungc naaiv weic zuqc nyei waac, wuov, unity is taught and encouraged in the Bible, and we ought to pursue it. Okay. Zuangx gorx-youz aac, naaiv da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'ziepc yiemc gorngv, zuangx gorx-youz aac, yie dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tov meih mbuo oix zuqc dongh joux waac gorngv, maiv dungx bun nqoi zoux ziex guanh. Oix zuqc horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv. Mv dungx bun zoux ziex guanh. Bun ziex guanh naaiv se Saadaan nyei eix. Saadaan oix bun mbuo bun nzaanx liuz, maiv banh zeic zoux cuotv gong, zoux cuotv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo nyei wuov, Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo zinh ndaangc mbuo nyei jiu-baang naaiv, mv maaih hnamv taux oix nzaeng zoux hlo nyei, zoux mbuo maiv bun nzaanx oc. Maaih ziex norm jiu-baang ndau wuov hnamv taux bun nzaanx, laaix diqv dien banh haaix hnangv bun nzaanx. Jang yie gorngv wuov norm jiu-baang bun nzaanx weic laaix ndau mbuo i dauh fin-saeng nzaeng oc, mborqv jaax. Maaih norm jiu-baang oix bun nzaanx weic laaix nduqc norm pien oc, youv jiex nor, wuov deix gorngv oix zuqc an zaaix bun, maaih deix gorngv oix zuqc an mbiaauc bun, nzaeng mingh nzaeng daaih liuz, nzaeng yietc ndongh liuz za'gengh naaic bun mi'aqv. Maaih deix gorngv siou fongc horc oix zuqc youh ndiev faaux, maaih deix gorngv in ndiev njiec, daaih goiv liuz za'gengh aengx bun nzaanx mi'aqv. Maaih deix yaac laaix fatv laangh weic zuqc maaih dauh dorh nyungc ga'naaiv daaih naaic, ninh mbuo mv horpc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo bun nzaanx mi'aqv. Yie naaic da'faanh duqv nyanc hnangv, yie da'buangv hnyouv, yie mv zuqc nzaeng deix jauv. Hnangv naaic cingx daaih mbuo nzaeng taux mbuo hietv maaih caangh laangh gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, ninh daaih camv mbuo gorngv, yie mbuo zouv haaix nyungc daaih nyanc haaix nyungc, yie mbuo zuqc yie daaih mv haih zouv oc, mbuo zouv haaix nyungc daaih nyanc haaix nyungc. Yie daaih yie mv duqv guaix jiex naaic, ninh gorngv meih zouv naaic hnangv kuv hnangv nor, ninh daaih yie mv oix nyanc, yie daaih mv nyanc, yie daaih mv mbuox ninh. Ok, ndau wuov, so jiex mingh ndau wuov da'faam nyungc naaic, dongh hnyouv nyei naaic, Ging-Sou gorngv se longx haic, orn-lorqc haic. Yiem wuov Singx Nzung Sou 133 da'yietv wuov ninh gorngv, mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei, orn-lorqc haic. Singx Nzung gorngv, ninh gorngv Janx-Meigaa waac gorngv, good and pleasant when you have one heart, when united. good and pleasant. Mbuo mienh nyei gorngv orn-lorqc naaic, janx nyei pleasant naaic hnangv jaax ganh nyungc deix dien nor. Mbuo haih nziaauc doic mbuo caux m'dauh naaic gorngv, he's such a pleasant man, pleasant person. Leiz se m'dauh mienh mbuo caux jienv ninh, mbuo caux duqv njiec nyei. Ninh gorngv hnyouv mbuo yaac eix, yie gorngv hnyouv yaac eix nyei, mv maaih da'goih, mv maaih nzaeng jaax. M'dauh mienh naaic caux haaix dauh ninh yaac caux duqv njiec nyei wuov, pleasant oc. Dongh diuc hnyouv naaic se pleasant. Mbuo mienh gorngv orn-lorqc naaic, yie mv hnamv daaih wuov orn-lorqc mv baac longx nyei, mv baac hnangv jaax pleasant wuov joux naaic gauh caux duqv doic njiec wuov nyungc mienh nyei pleasant naaic. Naaiv yiemc Ging-Sou ndau wuov Ndaawitv Hungh diex fiev daaih. Weic haaix diuc ninh fiev? Weic zuqc ninh gaengh zoux hungh nyei ziangh hoc, dongh wuov Saulo Hungh daic mingh. Maaih deix oix gan Saulo Hungh oc, weic zuqc ninh mbuo mv oix Ndaawitv Hungh diex, ninh mbuo caux jienv fin-saeng nyei oc. Mv baac setv mueiz Tin-Hungh orn ninh faaux daaih, yietc zungv dongh hnyouv lomh nzoih orn ninh aqv. Ninh buatc naaiv ninh mbuo dongh hnyouv orn ninh faaux, ninh fiev yiemc Ging-Sou gengh longx haic, orn-lorqc haic. Mbuo buatc mbuo nyei, hnangv mbuo domh mienh buatc mbuo fu'jueiv muangx waac mv nzaeng jaax, mbuo gengh a'hneiv haic oc. Yie haiz wuov maaih deix domh mienh njaaux mbuo fu'jueiv, meih mbuo i muoz hnangv, oix zuqc horpc fim dongh eix oc. Ga'nyiec ninh mbuo mv hnangv meih mbuo. Naaiv Ziouv Yesu mbuox mbuo hnangv nor, meih mbuo deix sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo naaic nyei fu'jueiv, meih mbuo zuqc muangx waac oc. Maiv dungx nzaeng jaax oc. Ga'nyiec ninh mbuo mv diouc, sueih mbuo zoux zoux. Mv baac meih mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh. Eix leiz ninh se hnangv nor oc. Dongh diuc hnyouv za'gengh orn-lorqc haic, longx haic. Jiex mingh yie mangc taux weic haaix diuc, weic haaix diuc mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Gorngv taux dongh diuc hnyouv nyei se longx nyei jauv, horpc zuqc zoux weic zuqc Ziouv Yesu daux gaux weic norm dorngx. Liuz mbuo jiex mingh mbuo mangc gaax weic haaix diuc mbuo dongh diuc hnyouv. Naaiv dongh diuc hnyouv za'gengh jienv haic weic zuqc Ziouv Yesu siangx daux gaux nyei weic leiz, weic zuqc ninh gorngv naaiv sienx gengh jienv haic. Weic haaix diuc norm ziangh hoc ninh daux gaux? Mbuo jangx duqv nyei oc, jiex daaih gorngv dongh laanh zuqc hnamv laanh wuov, ninh nyei sai-gorx mbuo nzaeng jaax. Maiv dauh nzaeng zoux hlo, dauh nzaeng zoux hlo, dauh yie gauh hlo, yie gauh hlo, yie gauh maaih mengh. Ninh gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mienh zieqv duqv meih benx yie mbuo sai-gorx oc. Naaiv fih hnangv nyei, jienv haic se gorngv mbuo dongh diuc hnyouv nor, bun cing, jangx wuov, 21 wuov gorngv, mienh zieqv duqv gorngv meih mbuo, yie se wuov meih fungx daaih nor, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh. Se gorngv mbuo dongh diuc hnyouv nor, mienh zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih, Tin-Hungh paaiv ninh njiec daaih. Mv zeiz nor gorngv, meih gorngv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh naaic dongh hnamv mienh wuov dauh, hnamv haic wuov dauh, zoux hnyouv mbuo fu'jueiv yietc deix hnamv doic. Haaix zanc nzaeng jaax, haaix zanc mborqv jaax, zoux deix hnyouv yaac maiv oix. Hnangv naaiv nor oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv maaih daaih janx fin-saeng ndau wuov, fiev ndau wuov, porv mengh Ging-Sou nyei sou, ninh gorngv ndau wuov, yie doqc jiex maiv gaax waac leiz daaih paan bun mienh oc. One of the things that most impresses the world is the way Christians love each other and live together in harmony. Ninh gorngv ndau wuov, ga'nyiec lungh ndiev mienh buatc mangc buatc Ziouv Yesu nyei mienh laanh hnamv laanh, dongh horpc fim dongh heix nyei yiem nor, ninh mbuo gengh peix fuc haic, ninh mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, za'gengh maaih qaqv nyei. Se gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv, mbuo yaac mv zoux longx bun doic nor, ninh mbuo gorngv meih dauh Tin-Hungh naaic mv nangh maaih qaqv. Mbuo mienh zanc-zanc nzaeng jaax oc. Yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo fu'jueiv haaix dauh nzaeng jaax haih mv da'goih haaix nor, ninh mbuo gorngv dauh die naaic mv baac zeiz nyei, mv zeiz. Ninh mbuo gorngv dauh die naaic mv haih njaaux ndau fu'jueiv, ndau fu'jueiv ziangh horngh mienh naaiv zoux naaiv zoux wuov nyei, zoux plih-plaaix nor, mv zeiz. Yie naaic hiuv duqv yie daaih mv maaih banh zeic. Yie nyei fu'jueiv mv 100% muangx waac yie. Mv baac yie zuqc kaux jienv Tin-Hungh zanc-zanc, mbuo zuqc gan jienv Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv za'gengh maaih banh zeic. Se gorngv mbuo kaux Singx Lingh, ninh dorh duqv mbuo zoux duqv horpc nyei oc. Jiex mingh mbuo bangc dongh diuc hnyouv se weic zuqc Ziouv Yesu nyei, Ziouv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. dongh diuc hnyouv gorn-ndoqv se yiem Singx Lingh daaih oc. Mbuo mangc wuov E^fe^so Sou 4 zaang 4 mingh taux 6. Mbuo mangc yiem 4 mingh, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc, maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc norm wuom, maaih nduqc nyungc wuom nyei jiex leiz, nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Mbuo mangc mbuo nyei dongh diuc hnyouv nyei gorn-ndoqv naaiv yiem Ziouv Yesu oc, yiem naaiv Singx Lingh. Mbuo benx yietc norm sin, yietc norm sin. Mbuo jiu-baang naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo benx Ziouv nyei sin. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Haaix dauh zoux hoic mbuo ganh nyei sin? Ging-Sou gorngv maiv haaix dauh zoux hoic mbuo ganh nyei sin oc. Mbuo caqv-bouc zoux hoic zuqc mbuo zungv haiz yungz youv nyei kouv gau. Doix zuqc mbuo nyei caqv-bouc ndiqv zuqc ndau mun, mbuo nyei nzuih gorngv waac ndaangc mv zeiz, mv zeiz zaux mv haih ko lo, mbuo nzuih gorngv, mun gau. Nzunc baav corc mbuo corc hemx, mbuo hemx janx-daic mienv oc. Janx-daic mienv bun yie ndiqv zuqc ndorpc nor, mbuo mv hemx mbuo zaux-ndoqv, mbuo mv hemx gorngv janx-daic zaux-ndoqv, mbuo gorngv janx-daic mienv nor. Zeiz mbuo nyei sin, mbuo maiv zuqc dongh diuc hnyouv mbuo laanh hnamv laanh, mbuo se yietc norm sin hnangv. Mbuo nyei jiu-baang meih zoux dorngc mbuo yaac maiv daaih hemx meih, meih yaac mv hemx yie oc. Mbuo hemx mienv, Saadaan, weic zuqc Saadaan zoux cuoqv mbuo, bun mbuo nzaeng jaax, bun mbuo mv horpc doic. Saadaan nyei eix. Ninh gorngv maaih nduqc dauh Singx Lingh, mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Dongh mbuo sienx Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh zorqv Singx Lingh dapv bieqc mbuo nyei mborqv jienv yienx, bun cing mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie haiz ninh mbuo Janx gorngv ninh mbuo yungz ngongh nyei mienh oc, se gorngv meih oix hiuv duqv meih nyei ngongh, oix hiuv duqv dingc mv bun mienh zorqv meih nyei ngongh nor, meih mborqv jienv yienx, mborqv jienv meih nyei mbuox. Hnangv se gorngv meih, hnangv yie naaiv heuc Jiem Nyaanh nor, yie hiuv mborqv jienv JN nor, liuz mienh hiuv duqv naaic, hietv buatc norm dauh ngongh naaic maaih jienv JN naaic benx nyei aqv. Tin-Hungh yaac hnangv naaiv nor, bun Singx Lingh yiem jienv mbuo, ninh hietv mangc buatc, ov, naaic Singx Lingh m'dauh naaic nyei fu'jueiv. Za'gengh hietv mangc bieqc gu'nyuoz dauh mienh mv maaih Singx Lingh nor, ov, m'dauh mienh mv zeiz nyei fu'jueiv. Mbuo yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh, juangc yietc norm maaih lamh hnamv, yaac juangc nduqc nyungc doz sienx. Gorngv juangc yietc norm wuom nyei leiz jiex. Setv mueiz dongh yie gorngv nor se juangc nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Mbuo yietc zungv, ih zanc naaiv yie la'zeux mienh, mbuo maaih deix lui-bungx, maaih deix lui-leiz, maaih deix lui-bienh, lui haaix nyungc yaac duqv. Mv baac ih zanc mbuo benx Giduc mienh, fingx Giduc orqc, mv fingx leiz, mv fingx haaix nyungc aqv. Mbuo fingx Giduc mienh, mbuo benx yietc hmuangv doic aqv. Mbuo oix zuqc ndau wuov bangc norm gorn-ndoqv oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Mv zeiz ndau wuov, mv zeiz lui-bienh, mv zeiz lui-leiz, mv zeiz lui-zeux aqv. Zinh ndaangc naaiv ninh mbuo gorngv, ndau wuov norm fingx mienh aah, guai nyei, o, fingx mienh naaiv doqc gau nor. Yie haiz loz-hnoi nyei domh mienh mbuo gorngv taux mbuo loz-hnoi lorqc, mv zeiz ih zanc, loz-hnoi wuov, yie mbuo lui-zeux mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc lui-yaangh mienh nor. Yie mv bieqc hnyouv weic haaix diuc ninh mbuo gorngv taux. Naaiv se leiz se zinh ndaangc naaic wuov, maaih deix haaix nyungc ga'naaiv la'nyauv liuz zinh ndaangc nqa'haav zinh ndaangc ninh mbuo maaih fu'jueiv yaac mv oix bun longc nyei sieqv lorqc haaix nor. Naaiv se ndau wuov loz-hnoi nyei sic, baac ih zanc mbuo mv hnangv nor. Mbuo mangc gorngv sienx Tin-Hungh mienh fai sienx Tin-Hungh mienh mbuo ok aqv. Mv bun lui-yaangh, lui-leiz, lui-bienh, lui-bungx, lui-hnyouv yaac, mbuo dongh diuc hnyouv. Gorngv dongh diuc hnyouv mbuo juangc norm sin, juangc yietc dauh Zaangc Diex, juangc yietc norm Singx Lingh, juangc yietc norm maaih lamh hnamv, yietc dauh Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv oc. Maiv maaih ganh dauh Ziouv aqv. Se gorngv meih maaih ganh dauh Ziouv nor, meih haih maaih doix-dekc nyei oc. My boss is nicer to me, your boss is not. Loz-hnoi yie, mba'hnoi yie gorngv taux wuov zinh ndaangc fu'jueiv mbu'nzaeng jaax gorngv, My dad is better than your dad. My dad is nicer. Mbu'nzaeng jaax deix jangv nor, fu'jueiv nyei sic oc, mbuo maiv zuqc nzaeng aqv.